Bismillahirrahmanirrahim. Sudah dibom ini lur, ikannya kayaknya udah pada ngumpul. Tapi yang kecil-kecil di atas, semoga yang di bawah besar-besar nih lur. Waduh, moncel lur. Bismillah. Alhamdulillah mas bro, alhamdulillah. Agal ini mas bro. Mantap mas bro. Alhamdulillah mas bro, trek mantap ini. Alhamdulillah mas bro, alhamdulillah. Alhamdulillah. Babon mas bro, babon ini mas bro. Babon mas bro, mantap mas bro. Sah makan ini mas bro. Lihat mas bro, ukurannya mas bro, mantap banget ini mas bro. Jos gandos, jos gandos ini mas bro. Mas bro, mantap mas bro. Piting mas bro. Bismillahirrahmanirrahim. Piting lagi mas bro.
Bismillah. Baby mas bro, kita rilis mas bro. Kecil mas bro.